¿Qué tal, mi gente? Muy buenas tardes. Ya nos encontramos aquí laborando en nuestro local de Monquisel Abastos. Para informarles que ya nos cayeron dos equipos, los cuales vamos a reparar. Vienen siendo estos dos gemelitos, la neta. Le vamos a cambiar la pantalla. Va a quedar algo bien. Ya saben, gente, para cualquier reparación que necesiten, pueden contactarnos al número que les dejo aquí en pantalla. Para cualquier reparación de centro de carga, cambio de batería, cambio de pantalla, liberaciones, entre otras cosas. Les dejo aquí mi número y estamos totalmente a sus órdenes para atenderlos de 10 de la mañana a 6 de la tarde, lunes a sábado. Ánimo al tiro, feliz jueves.